Ujung-ujung ngopi, ujung-ujung rokok, sama ini mah awang. Jess, lo tau perbedaan jamblang sama jiwet nggak? Kagak tahu. Perbedaannya kalau jamblang biar gede asem, tapi kalau jiwet biar kecil manis kayak lu. Gombal mulu bang ah. Udah ah, gua mau gawe. Udah, baik ah. Susah-susah banget cewek. Gitar, males banget sih setemannya. Dah. Lobby cewek susah banget ini. Pakai gombalan orang kena. Ih, lo kudu pakai gitar ini biar kayak orang-orang. Pakai gitar dah. Wah, kebetulan tuh ada Bang Kodok main gitar. Udahan main dong, bentak pon gitar dah. Orang lagi mainan, Bu. Ini doang satu-satunya, Bu. Ya, di TV-TV aja langsung ada. Minta ajarin lah gua. Kebetulan nih ada Bang Kodok. Iya. Ada apa ya? Minta ajarin main gitar, Bang. Gitar pelajarin, ngaji, pelajarin mah. Wah, itu mah udah pasti. Ini mau gitar dulu, Bang. Kamu tahu sih main gitar? Saya mau mau lebih cewek. Cewek? Iya. Kali pakai gitar mah kena. Lu mau belajar gitar? Iya, Bang. Dari itu steam lu tuh, soalnya bedak banget tuh. Ya, steam. Oh iya dah. Ini dah, mau steam dah nih, biar beneran suaranya. Ya udah saya steam ya, Bang ya. Biar enak suaranya. Iya. Lah, bocah lama banget steam gitar lo. Tengok nggak? Iya. Tolong kali mah. Iya, bocah ngapain lu, Buk? Lah itu begitu, Cik. Iya. Iya. Heh, lu ngapain itu? Lah tadi kata abang gitar suruh disetim, ini saya setim. Buset, katanya disetem. Lah emang saya ngerti. Biar enak suaranya. Ya. Ya, dagluk. Dagluk dah.